Diabetes nahoile bi chini bimar toh chronic bimar ekta ase, aro etu toh gao laga pancreas pra insulin produce kuribole naparile bimar toh lage. Insulin toh gao laga hormones ase, aro gao te blood glucose regulate kure. Diabetes toh tinta kisim ase, type 1 diabetes, type 2 aro gestational diabetes. Type 1 diabetes toh insulin dependent laga naam pra bi jane, aro type 1 diabetes thaka khan toh gao te insulin production komti hua karan hodai insulin maribole lage. Type 2 diabetes toh gao te insulin produce kura bhal pra cholabole rukhai de, etu karan blood sugar laga level uthi jai. Type 2 diabetes bishi waqt rukhabole pare aro bia nahobole karne early diagnosis toh important ase. Dunia te diabetes bimar patients khan te 95% toh type 2 diabetes thake. Gestational diabetes toh pregnancy thaka samai te hoi, aro etu toh hyperglycemia with blood glucose normal pra bishi hoi ja. Hoile bi diabetes laga diagnostic pra komti thaka samai te hoi. Mahila khan gestational diabetes thaka khan toh pregnancy aro bacha delivery kura samai te complication thakibole laga khatra uthi jai. Aro maiki aro bacha duijon bi aha samai te type 2 diabetes ulabole khatra thake. 2021 laga Worldwide Diabetes Report hisab te India toh dunia te second te ase. Aro diabetes cases utha karan toh kha loa te high calorie, high fat aro high sugar kha karne diabetes cases uthi ase. 2021 study laga hisab te India te 101 million manu diabetes bimar ase aro 136 million manu pre-diabetes bimar ase. Nagaland te bi bishi diabetes bimar thaka jani pai ase. Aro diabetes cases khan toh bishi waqt umar bishi thaka khan te cases pai ase. Pradesh te diabetes cases utha toh kha loa te thik nathaka, exercise nathaka karan bi cases uthi ase. Diabetes laga symptoms khan toh bishi pani khabo mon ja, pisap bishi kura, suku bhal pra nadikhia, gao dukh pa aro weight loss hua khan ase. Diabetes bimar toh jaldi ilaj nakuri kena deri hoi jaile heart laga blood vessels, kidneys aro nerves khan bia kuri de. Diabetes bimar thaka khan toh heart attack, stroke aro kidney failure hobole laga khatra bishi ase. Diabetes bimar pra suku laga blood vessels khan ke bia kuri kena permanent vision loss bi hoi jai. Early diagnosis te blood glucose level te test kurile hoi jai. Type 1 diabetes thaka manu khan toh zinda thakibole nimite hodai din insulin injections mari thakibole lage. Type 2 diabetes thaka khan toh dawai khai kena tai khan laga blood sugar level toh sabo pare. Jodi apni diabetes bimar lagise koile ki kadam lobole lage? Apni laga blood sugar level toh glucose meter, finger stick nahoile bi continuous glucose monitor pra check kuribole paribo, nohoile bi blood sugar levels namabole oral diabetes medication jintu kha laga dawai pra gao te blood sugar level toh namabole pare. Type 1 diabetes bimar thaka khan toh gao te synthetic insulin hodai maribole lage. Gao te insulin maribole charta tarika ase aro etu khan toh syringe pra injectable insulin, insulin pens, insulin pumps aro rapid acting inhaled insulin ase. Diabetes thaka khan toh kha loa te bishi hoshiar thakibole lage, kile mane kha loa te moi khan laga blood sugar level te bishi impact kure. Diabetes thaka khan toh exercises aro physical activity khan kuri thakibole lage. Exercises aro physical activity kura toh gao te insulin dawai bhal pra kam kure aro insulin resistance komti kure. To diabetes cases Pradesh te bi uthi thaka nishina ami khan bi bishi hoshiar pra thakibole lage. Diabetes bimar toh rukhabole paria laga bimar ase. Diabetes thakia khan bimar toh control te rakhibole blood sugar levels toh check kuri thakibole lage. Bhat thik samai te khabo lage. Calories, saturated fat, trans fat, sugar aro salt komti thakia laga kha loa khabole lage. Khana pina aro physical activity laga track rakhibole lage aro juice, soda khan nahoi kena pani bishi khabole lage. Diabetes thakile jaldi ilaj kuribole lage, kintu jaldi ilaj kura nai koile aha samai te apni laga jivan nimite bi khatra hobo. Diabetes bimar nalagibole nimite apni laga kha lua te bishi hoshiar thakibole lage aro physical activities khan kuri kena gao ke exercise kuribole lage. Moi khan laga gao toh nijor laga temple ase koa nishina, moi khan laga lifestyle aro kha lua aro moi khan kineka maintain kure, etu opor te moi khan laga health te bhal para thakibo.